Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 4, 23 5. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Raban bangsa Dayak di Sarawak dipinta terus bergempung ukai semina dalam penghidup begulai enggau raban bangsa bukai aja, tak megak bergempung mai pemansang ngagai ekonomi menua tu. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka, ulah ti berbahasa ke antara raban bangsa Dayak enggau raban bangsa bukai di menua tu enam perkara ti berguna benar ngambil ke bangsa Dayak ulih sama belak mansang bakal raban bangsa bukai di menua tu. Ngintu pengerami Hari Gawai Dayak ke tahun tu patut jadi platform dikena ngendut ke agi kaul antara raban bangsa Dayak enggau bangsa bukai di Sarawak. Yang maksud ke jakut tu maya pengerami makai lemai pra Gawai Dayak Pelilih Menua Lundu ke diatur ba Dewan Masyarakat Lundu. Berbak ngaunya Chairman Pengatur Pengerami ke mega Kaban Kaunsil Negeri Opar Billy Sujang madahka pengeraminya diatur ngau gempung antara raban bangsa Iban serta Bidayuh di Lundu di mana ke penyakup ti rat di kembuan raban bangsa di menuanya. Ba pengeraminya Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah bisik madah ke agih belanja RM50,000 diberi ngagai Komiti Pengatur Pengerami Gawai Dayak Pelilih Menua Lundu. Upis Menteri Perkara Wang MOF udah ngatur program Jerayawara Inisiatif PMKS Sarawak di Bintulu dikena mantu orang dagang ngulih ke akses ngagai inisiatif dana dikena berjalai ke pengawal dagang baruh langkar ekonomi madani. Sapit Sekretari Bahagian Sektor Dasar Bahagian Meranak ke Pokok Strategik Perbendaharaan Malaysia, Muhammad Saiful Sungkih Abdullah madahka hasil penguntung hari PMKS ngagai ekspor Malaysia diadang nyampai 15% ba tahun 2025 serta nambah ngagai 30% ba tahun 2030 hila. Dari hakikat ini, Kerajaan Persekutuan telah melancarkan satu dasar, iaitu Dasar Keusahawanan Nasional 2030 pada 12 Oktober 2023 dengan menggariskan strategi jangka panjang dalam menjadikan Malaysia sebuah negara keusahawanan yang unggul dan terus membangun secara mampan dengan pengagihan ekonomi yang lebih adil dan juga inklusif. Yang masuk ke Jakut tu maya berjadi ke program Jerayawara Inisiatif menyediakan dana dagang mikro miat ngau jalan pemesai PMKS Sarawak Belanja Madani tahun 2024 di UPM Bintulu. Nengah programnya, agensi pengatur inisiatif menyediakan dana dagangnya udah meri lica ngau penerang pasal bangsa inisiatif ti bisik disediakan kelempih hari meri sanding penemu ngagai orang dagang pasal cara nguliah ke inisiatif dana dagang ti disediakan dengan platform antara PMKS. Sekedar agensi perintah ngau institusi perkara wang ti bisik ngau masuk programnya, Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Sekuriti Malaysia, ngau Bank Pertanian Malaysia Berhad Agrobank. Mayuh macam inisiatif patut diperjalai ke dikenangetan ke pesaka asal bangsa Sekapan ngambil ke anak punas di Segiang Arus Pemansang. Sapit Menteri Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dengan Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Snowdan Lawan madah ke raban bangsa Sekapan ianya Siti Ari Bangsa Minoriti di Sarawak tingembuan penyelai bak pesaka asal seni ngau cara penghidup ia ti patut ditemegahkan. Tajapan pihak mayuh ran dak nemu di Sarawak tu bisik ngembuan raban bangsa Sekapan nyengkaum rakyat Sarawak Empu. Tegalnya yang madah yang nang nerima ngau manah program ngelala perkasa asal bangsa Sekapan ke diaturnya serta diperhatinya di Siti Ari platform dikena mantai ke pesaka asal bangsa Sekapan tinyelai serta manahnya ngagai mensia mayuh. Programnya mega endang amat engkeman diatur dikena mantai ke raban bangsa Sekapannya sigi udah bisik di Sarawak baka ke depadah ba dalam rikut bub ngau bukti bergambar. Datuk Snowdan masuk ke Jakut tu maya berjadi ke program ngelala pesaka asal bangsa Sekapan ba Dewan atau Lasan Peng Sirek Gun Anak Murai Rumah Sekapan P8. Yang madah ke raban bangsa Sekapan udah dipasuk ke dalam kategori bangsa Kajang dalam tahun 1980-an subak ditekatur dalam Perlembagaan Persekutuan Perkara 161A kurungan 6 ianya disegulai ke ngau kategori raban bangsa Kejaman, Punan, Tanjung ngau Kenawit. Yang megamadah sekedar ari pesaka asal bangsa Sekapan ti dekat diperhati ianya clearing. Ba programnya Dato' Snowdan mega bisik nyerah ke bantu belanja ngagai Biro Induk Rumah Sekapan P8 ngau Biro Nembiak ti nerima RM15,000 ngau RM10,000 ke tiap biro. Bisi 200 ikut penyerta pengari Ari Mayuh Bengkau Upis ngau agensi Gerempung Ukai di Kuasa Perintah NGO serta Mensia Mayuh bisi datai ngau nguluk Seminar Sarawak Lestari ti berambai ke Jakuk Keterangkuman ke diatur Pustaka Negeri Sarawak Pustaka di Petra Jaya, Kuching. Seminar nya diatur enggau tuju dikena ngangkatka pemereti ati ngagai bala penyereta pasal tuju pemansang sektor mampan SDG enggau pengulih iya napi pemar ba renggat global. Tu nyerangkum ngangkatka pemereti ati pasal isu-isu penyeranta, pengelikun pemakai enggau betanam betupi, enda bechiping sekalika indu tauka lelaki, enggau ngelatika raban orang indu kelimpah ari nyediaka palan ti meruan kelebih agi ngagai komuniti di Sarawak. Bejaku maya bejadika seminar nya, dia Sapit Menteri Kuasa enggau Rampa Menua ke Meruan Sarawak, Datuk Doktor Hazland Abang Hipni madahka SDG iya nya inisiatif ti beguna bendar dikena ngamatka juluk ati perintah menua ti deka ke menua tu terus mansang enggau chara mampan sereta enda meri empas ti enda manah ngagai rempa menua. Iya madahka Sarawak diatu benung ngemansangka kuasa alternatif ti ukai semina meri penguntung ngagai pemansang ekonomi menua tu tang mega nyadi siti ari chara dikena nyaga enggau ngetanka pemanah rampa menua. Nya alai iya ngarapka bala penyereta ulih beratika inisiatif nya ngambika nyaup perintah nempa Sarawak nyadi sebengkah menua ti maju, lantang enggau likun alai diau. Sama bisi datai ba pengerami nya Chairman Opis Lembaga Pengurusan Pustaka Datuk Doktor Abang Abdul Rauf Abang Zen. Belajar tumu nembiak mit ti dipunka ari tadika enggau taska nya chukup beguna bendar dikena nyediaka nembiak mit nya masuk ngagai sekula primari. Kaban Kaunsil Negeri Daro Safiee Ahmad madahka, tadika tauka taska iya nya palan alai sida belajarka pasal huruf, lumur enggau ngija. Belajar ba renggat taska tauka tadika nya endang sigi beguna bendar dikena ngepungka pejalai pengidup sida ngambika nyadi nembiak ti mujur dalam pekara pelajar. Iya masuk ke jaku tu maya nutup kereja jurai ngangkatka pengelandik ungkup apai indai Gabungan Tabika Taska Kemas Pelilih Menua Daro taun 2024 ke diatur ba Dewan Kemas Daro. Nyadika tanah sukung ba program nya, iya udah madahka belanja ke bulih 96,000 diberi ngagai 24 bengkah tadika enggau taska di Daro. Iya madahka agi belanja nya diberi dikena mantu bala pengajar ngatur program tauka aktiviti ti meri penguntung ngagai raban nembiak mit nya. Ba program nya, Safiee mega bisi nyuaka chek ngagai tujuh bengkah gerempung apai indai enggau pengajar PIBG enggau sebengkah gerempung ukai dikuasa perintah ti mungkur penyampau semua belanja iya nya 42,000. Sama bisi datai ngulu program nya, Pegawai Kemas Matu Daro, Muhammad Jamal Karim, Nurhatika Rasidi enggau pengicha jemputan Doktor Fatih Narafidah Zulkifli. Pengelikun pemakai nya nyadi batang pekara ti dikemeratka Ta Ann Holdings ke nyadi pemaju ungkup program skim nguji nanam padi enggau chara beraban di Sungai Bapak Rajang. Chairman iya Dato Amar Abdul Hamed Sepawi madahka, program nya mega nyadi siti ari chara dikena nentuka stok pemakai di menua tu semampai bisi belama ungkup timpuh panjai. Dikena nyapai tuju nya, pengawa nguji enggau ngemansangka padi nya endang patut dipejalaika dikena nyungkakka agi asil pengeluar padi ungkup menua tu empu kelimpah ari ulih dijual. Kita urus dengan sebagusnya, kita ambil pakar-pakar dari luar untuk bantu kita bagaimana mengurus penanaman. Kita dalam penanaman ini memulanya banyak ada problem lah, memang tanah adakah tanah itu sesuai, adakah sesuai untuk tanaman padi yang kita benihkan masa ini. Jadi kita buat research. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita maya program Skim Nguji Nanam Padi enggau Chara Beraban di Sungai Bapak Rajang, Tanjung Manis. Berebak enggau nya, Direktor iya Datuk KH Wong madahka program nya mega dikena mantu perintah nambahka produk asil ari padi ngambika Sarawak enda kelalu bepanggai enggau beras ari menua luar jemah ila. Bukan target ini beras saja. Okay. We are aiming for bigger area and once reach a certain quantity, we will go further downstream to produce products from rice, like mee fun ga, kuey teow ga, flour ga. Okay, so that is our aiming for the future. And I believe this is a big potential for this paddy. Bisi 11 asnaf enggau indai tunggal ba RPRCBU udah nerima pemeri bakul barang pemakai ari Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Jepak Ranting Pengatur Genturung Rumah Rakyat RPRCBU begulai enggau Maritim Training Centre Bintulu. Pemeri nya diserahka Tuai Ranting PBB CBU Naomi Lalim enggau Direktor Urusan ke mega Kepala Pegawai Eksekutif Permata Maritim Training Centre Bintulu, Kapten Muhammad Yunus kelemai kemari. Bakul barang pemakai nya diberi enggau tuju kena ngelempungka tating belanja raban orang ti begunaka bantu di menua nya. Pengawa nyerahka pemeri nya mega dikemataka Sekretari PBB Jepak, Awangku Nasir, Pengiran Kerta sereta sekeda kaban komiti parti ke bekaul. Kitai nananggul bagulai. Serang ke jari aram besau mati. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. 创和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายฤทัยความห่วงใยพร้อมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai Kelemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawin Madah Kediri. Mupuk dulu.